Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Sekarang kita belajar IPA pada pagi ini. Sebelum kita belajar, marilah kita berdoa. Silakan kepada ketua kelas untuk memimpin doa. Selesai. Oke. Sebelum kita mulai pelajaran pada pagi hari ini, Bapak akan absen siswa-siswa yang hadir pada pagi hari ini. Ternyata siswa hadir semua pada pagi hari ini untuk pelajaran mata kuliah IPA. Ya. Sekarang kita mulai pelajarannya anak-anak. Pelajaran IPA tentang perpindahan panas. Sebelum kita memulai pelajaran pada hari ini, Bapak akan menjelaskan sedikit tentang perpindahan panas tersebut. Perpindahan panas itu terdiri dari 3 anak-anak. Yang pertama itu perpindahan panas secara konduksi, perpindahan panas secara radiasi, dan perpindahan panas secara konveksi. Yang pertama, perpindahan panas secara konduksi yaitu perpindahan panas yang dengan cara merambat. Contohnya yaitu pada saat kita menggoreng, pada saat kita menyetrika baju. Dan yang kedua itu perpindahan panas secara radiasi, itu perpindahan panas secara memancar. Contohnya itu pada siang hari kita kena cahaya matahari. Dan yang kedua itu contohnya pada saat kita membakar api unggun, itu perpindahan panas secara radiasi. Dan yang ketiga itu perpindahan panas secara konveksi. Perpindahan panas secara konveksi itu perpindahan panas secara mengalir. Contohnya yaitu pada saat ibu kita memasak air, atau kita bisa contohnya lagi itu pada saat kita di laut, itu terjadi perpindahan panas dengan cara konveksi. Baiklah anak-anak, itu penjelasan sedikit dari Bapak. Saat ini pagi ini kita akan membentuk 3 kelompok, yaitu kelompok 1 kelompok konduksi, yang kedua itu kelompok 2 itu kelompok radiasi, dan kelompok 3 kelompok konveksi. Kita akan Bapak bagi secara 3 kelompok. Oke anak-anak, setelah Bapak bagi 3 kelompok, silakan praktekkan contoh praktikum perpindahan panas secara konduksi kelompok 1. Silakan. Oke, kelompok 1 sudah selesai. Kelompok 2 itu perpindahan panas, contoh perpindahan panas secara radiasi. Kelompok 2 silakan mempraktikkan. Oke, yang ketiga kelompok konveksi silakan mempraktikkan praktikumnya perpindahan panas secara konveksi. Oke, selesai. Setelah kita melakukan praktikum 1, praktikum 2, dan praktikum 3 perpindahan panas secara konduksi, radiasi, dan konveksi, semoga anak-anak dapat mengerti apa itu perpindahan panas. Jadi Bapak harap kita semua mengerti pelajaran IPA tentang perpindahan panas dengan melalui praktikum IPA tersebut. Jadi apa ada pertanyaan? Jika ada pertanyaan silakan. Oke, pertanyaan yang ditanya sudah Bapak jawab. Mungkin ada pertanyaan lagi. Jika tidak, kita selesaikan pelajaran pada hari ini. Silakan pada ketua menutup pelajaran pada pagi hari ini dengan berdoa lagi. Silakan. Oke, berdoa selesai. Sekian pelajaran kita pada hari ini, yaitu pelajaran IPA tentang perpindahan panas. Semoga apa yang kita praktikumkan pada hari ini mendapatkan
pelajaran yang bermakna dan anak-anak paham semua. Mungkin sekian pelajaran kita pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.